Саха АССР үтүйлер, Саха Республикатының ролдынар тыға Спартак Петрович Федотов бүгін тоғығын сағын толла. Ұғылучылағы арты сақалардан бастақынан Россия билдер кенелергер ұғылуыда. Сихили келер сүретке көрің. Спартак Петрович 1905 лаққа Шепкен атынан театральный телешіні бітерегіттен, айыр үлеті 90 ат сүйреріні сағаламыта. Нюрба театрыттан сағалан Саха драм театрын сынатығар тие арас ролға аңяуыта. Ол бұғығар салайыр үлеға да сетегілі ақты қардылауыта. Күн бүгін Спартак Петрович үлелевіт сыларын олыс істіңнің ақтар. Артист бол оқпын, бәрін бағаран тұран артист өрағар. Үйәрінің артист бола сатаған барамын олы жетіспетпен бүзәбін, жақты оғаны әтәбін, мен күрдік бұл артист болын үдәдейдігі анадан түрі әбіт кейбін, әбіт кейін әтәбін. Нүтче білдер режиссердарам кен көгістәк айылғаттан талаған ағартығы тұта бәлеті көрбіттерем. 1906 сылттан сағылан дойду білдер кенелергер ұстан сағыла бұттарам. Ол күрдік третия ракета «Тайна предков залив счастья» онтан да атын кенелерге оңнявытам. Самай бүтегі ролын 2010 сыллаққа Саха снайпері кенеға толар бұтам. Қырат тақпытына кене ұролын үйретерден білейелің нацыпачқа қадыр әтеуді. Қосқа кейірі маңында кенеде тетір әтті әті, оның ұроларын ұр үйретті. Және оның ұңы ғаттанарын қарағын семен баран бұты ұр үйретті. Отчаны бігей олық бар маңынан тұймаппытта, саңар баппытта, бапыр ұролын үйретерден. Түйеда айыр үлі ұмсулғаннақ солыңыстын аймелақты қардығылатыр, Спартак Петрович ұғыл аға бағылға боларын ұмныватағам. Таптыр кергенігер оғылорғар өрі болғымта ұрарам. Олы бұры үлеттен келерін, оңға оң бірге еңкелер болағын аркетен ұлар ашығыт, онтын ұжы келбедің кәне бейді ұжымна ашығыт, бәрі бірге бұл остолтылы Ол театрға ұғылдарғыр аңбастан пиесе тұқтығынан әтілдерім бір яқты аққын. Оны әйген ұлғың арғыға өйдүйре, өйірен ададен Спартак Петрович бүгін көпсетей бітін түміктүйір.